ହ୍ୟାଲୋ ଏଭ୍ରିୱାନ୍, ମୋ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ସ୍ପୋକନ୍ ଇଂଲିଶ ଗାଇଡ଼୍ସକୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ। ଆଜିର ପ୍ରଥମ ସେଣ୍ଟେନ୍ସଟି ଅଛି, ଲୋକ କ'ଣ କହୁଛନ୍ତି ମୋତେ କିଛି ଫରକ ପଡ଼ୁନି। I don't care what people are saying. ଦ୍ୱିତୀୟ ସେଣ୍ଟେନ୍ସଟି ଅଛି, ନିଜ କଥା ରଖିଥିବାରୁ ତମକୁ ଧନ୍ୟବାଦ। Thank you for keeping your promise. ତାପରେ ସେଣ୍ଟେନ୍ସଟି ଅଛି, ତମ ମନରେ ଯାହା ଅଛି କୁହ। Say whatever on your mind. Say whatever on your mind. ତାପରେ ସେଣ୍ଟେନ୍ସଟି ଅଛି, ମୋତେ କ୍ଷମା କରିଦେବ, ମୁଁ ତୁମ ଉପରେ ଭରସା କଲି ନାହିଁ। I am sorry, I did not believe you. I am sorry, I did not believe you. ମୁଁ ସବୁବେଳେ ଏଇ କଥା ଚିନ୍ତା କରେ। I think about it all the time. I think about it all the time. ମୁଁ ତମକୁ ଦୋଷ ଦେଉନାହିଁ। I am not accusing you. I am not accusing you. ୟାକୁ ମୋ ଠାରୁ ଅଧିକ କେହି ଜାଣନ୍ତି ନାହିଁ। Nobody knows this better than me. Nobody knows this better than me. ତମେ ଏହାକୁ ଭୁଲ ଲେଖିଲ। You wrote it wrong. You wrote it wrong. ଏ କେମିତି ସମ୍ଭବ ହେଲା? How is this possible? How is this possible? କ'ଣ ତମେ ଏକାଥରକେ ବୁଝିପାରୁନ? Don't you understand at once? Don't you understand at once? ନିଜ ଭାବନାକୁ ଲୁଚାଇ ରଖ ନାହିଁ। Don't hide your feelings. Don't hide your feelings. ମୁଁ ଏ ବିଷୟରେ କିଛି ଜାଣିନାହିଁ। I did not know about this. I did not know about this. ମୋର ସବୁ ମନେ ଅଛି। I remember everything. I remember everything. ମୁଁ ତମକୁ ଆଉ ଥରେ ପଚାରିବି ନାହିଁ। I won't ask you again. I won't ask you again. ଏଇଟା ତୁମ ପାଇଁ ଶେଷ ସୁଯୋଗ। This could be your last chance. This could be your last chance. ମୁଁ କିଛି ଭୁଲ କରିନାହିଁ। I have done nothing wrong. I have done nothing wrong. Thank you.